We now welcome our main event fighters, Sitthichai, Sitsongpeenong, and Davit Kiria, competing in the ONE Featherweight Kickboxing World Grand Prix semi-final. Sitthichai, great to see you. You faced Davit Kiria on 2 occasions in the past. Do you see any improvement in his performances recently? สวัสดีครับพี่เมย์ครับก็พูดถึงคู่ชกนะครับดาวิดคิเลียตอนนี้ได้เห็นการพัฒนาการของเขาไหมครับหลังจากที่ได้แข่งกันครั้งล่าสุดครับก็เขาก็พัฒนาการดีขึ้นนะครับผมยกที่เก่งขึ้นแล้วก็มันหนักขึ้นครับผมทำให้ดูน่ากลัวครับผมอันนี้ดูน่ากลัวครับ he has improved a lot. He's more powerful in his punches and now he's become so much greater than before. And right now he's a scary opponent. Davit, how do you feel about that answer? Do you feel like a scary opponent right now? This is how he thinks and this is how he sees me, and I think it is true that I work a lot, I improve a lot, I develop a lot, and thanks for the this kind of comment. What's it like when you face a guy that you fought twice before? Are you more determined than ever to get the victory here? Yes, it was a hard time for me because in my fight career, first time I lost KO, and only one time I lost KO in my life, in my fight career. This is against Sitthichai, and when I lose 2 times, I cannot speak now. What I mean that I have extra focus now, extra motivation now to fight against Sitthichai because I have rematch. I have double rematch. So as my opponent, I respect him as a fighter, but this time he's my opponent and I have to do my best to win against him because it's very principle for me. Sitthichai, you said that Davit has improved a lot, but what about you? Do you feel even better than last time you guys faced? ครับพี่เมย์เองก็บอกว่าฝั่งเดวิดเนี่ยก็พัฒนาการไปมากขึ้นแล้วส่วนตัวพี่เองนะครับคิดว่าฝีมือของตัวเองก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่าครับหลังจากที่ชกกันครั้งที่แล้วผมก็คิดว่าผมก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับผมแต่ก็ดาวิดก็เป็นนักชกที่เก่งกาจมาโดยตลอดครับผมก็นับถือเขาครับเพราะว่าเขาก็เป็นนักชกที่เก่งขึ้นมาแต่ผมก็คิดว่าผมน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมครับผมแล้วก็คิดว่าครั้งนี้ก็คงชกกันสนุกประทับใจคนดูแน่นอนครับ I think from my last fight I had a lot of improvement for myself. Also for David, he is always a great fighter and I respect him. I think it would be an enjoyable fight, very good fight for us to face each other this time. David, how have you prepared for Sitthichai? What are you looking out for in his game? And how are you looking to hurt him with your strength? Давид, как ты подготовился к этому бою против Ситhichai? И можете говорить на русском, я вам буду помогать. English is okay. I understand. Да. Thank you very much. I'm not going to talk now about my fight plans, but I know one thing. I know why I am here and what I want from this fight, and this is to win, as everyone. But as I said, I have an extra motivation. I have a good reason for it because I want to win this tournament. It is my biggest dream today and my biggest plan, and I have also rematch. So I think these 2 reasons will help me to get a victory. Sitthichai, when you've been fighting for as long as you have at the top level, how do you stay sharp? How do you make sure that you don't get complacent in a fight like this? พี่เมย์ครับก็ส่วนตัวพี่ก็ได้ต่อสู้แล้วก็แข่งขันมายาวนานมากแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเหมือนกับว่าโฟกัสแล้วก็บอกว่าอยู่ในฟอร์มการชกที่ดีที่สุดได้อย่างต่อเนื่องครับน่าจะเป็นการฟิตซ้อมครับฟิตซ้อมการตั้งใจซ้อมแล้วก็การได้ชกรายการเวิลด์กลางปีใหญ่ๆแบบนี้ก็มีความตั้งใจครับตั้งใจที่อยากได้แชมป์ครั้งนี้แล้วก็คิดว่าต้องทำให้ได้ครับผมเพราะว่าเป็นรายการใหญ่ระดับโลกรายการนี้ก็ถือว่าดีใจครับที่ได้เข้ามาร่วมรายการนี้ก็หวังว่าคงจะทำถึงแชมป์แน่นอนครับผม Mainly is the training camp
for all to stay sharp. But the main focus for me is when joining this Grand Prix, the eye is on the goal of the champion. So my focus is there, and that's what makes me focus and sharp to focus on winning the champion and getting the belt. David, what strengths and weaknesses do you see in Sitthichai? I'm not going to talk about it now because it's all fight plan. So yeah, I keep silence, and we will see in the cage this. How did you feel about Sitthichai's previous fight against Tavkan Ozkan? Yeah, it was a good fight. It was a close fight. It was a top fight because Typhon is one of the best. He's really good, but that night Sitthichai was better. He find out the key of the victory and he win. Sitthichai, what did you think about David's previous fight against Enrico Kiel? Were you impressed with the victory? พี่เมย์ครับก็ในไฟล์ล่าสุดของเดวิดกับเอนริโกเคลเนี่ยได้ดูไหมครับแล้วก็คิดว่าในไฟล์นั้นเนี่ยเขาชนะได้แบบน่าประทับใจหรือเปล่านะครับก็คิดว่าเดวิดคิเลียน่าชนะประทับใจครับผมเพราะว่าเอ็ดโกเคียวก็เป็นนักชกที่ชกกับผมแล้วสูสีครับผมเพราะว่าเคยชกกันมาแล้วแต่เดวิดคิเลียชนะน็อกได้ก็ถือว่าประหลาดใจมากครับแล้วก็โอ้โหตกใจครับที่เขาน็อกได้ขนาดนี้ก็ตกใจครับแล้วก็ประทับใจครับผมที่เขาชกได้ขนาดนี้ครับ I think it was an impressive fight. Enrico Kehl, when I fought him, we feel that the fight was very close. And for David, he kind of surprised and shocked me because his win with KO was pretty impressive. David, on the back of that victory, do you feel like you're in some special form now? And what would it mean to you to win this tournament? About last fight gives me more confidence. And about this tournament gives me biggest motivation because it is my number one plan and the goal to win this tournament. So I have to achieve my goal and I have to reach my dreams. So I'm focused, and if I enter the healthy and the focused in the fight, I will bring a good result. Sitthichai, what about you? What does this tournament mean to you and winning it? พี่เมย์ครับการเอาชนะในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมีความหมายอะไรกับพี่ครับการได้เป็นแชมป์ครับก็การเป็นแชมป์ก็มีความหมายกับผมเพราะว่าผมก็อยากเป็นแชมป์แล้วก็เพราะว่าเป็นเกียรติประวัติของผมครับเพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการเวิลด์คัพปีที่ใหญ่ครับใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมแล้วเห็นว่าแล้วก็ต้องก้าวขั้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าเป้าหมายก็คือการชิงแชมป์กับพี่ซูเปอร์บอลครับผมที่ซูเปอร์บอลเป็นแชมป์อยู่ก็อยากชิงแชมป์แล้วก็อยากมีใหม่สักครั้งครับผม Firstly, it's a huge honor for me to participate in this tournament to get the opportunity to fight for the. I consider this one of the biggest Grand Prix I ever fight in my life, and lastly, winning this and then going back to fight with Superbond for the ONE Championship belt. Sitthichai, you said in a prior interview that David's got two deadly gifts. Can you explain what you meant? พี่เมย์ครับก็ในการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยพูดประมาณว่าสำหรับดาวิดเนี่ยเขามีtwo deadly gift อะครับประมาณว่ามี2อย่างที่เป็นอะไรที่อันตรายครับอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะถามนิดนึงพอดีไม่พอเป็นอังกฤษแล้วมันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่ให้สัมภาษณ์ไปประมาณไหนครับก็มีหมัดครับก็อันนี้หมายถึงว่าเขาก็คือ2อย่างที่เขามีใช่ไหมครับใช่ครับมีหมัดที่อันตราย2อย่างครับโอเคครับ2อย่างนี้ก็คือเป็นหมัดใช่ไหมครับครับผมซ้ายหมัดขวาโอเคครับแล้ว2อย่างเนี้ยครับเพราะอะไรถึงอันตรายนะครับก็เขาเป็นนักชกที่มันหนักโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับผมก็เป็นอันตรายเพราะว่าเราโดนไม่ได้ครับผมถ้าโดนก็คือมีสิทธิ์หลับน็อกนับได้ครับผม Okay, so he said the two deadly gifts would be both the left and right hand, and he's naturally someone very powerful fist and powerful strike, so he has the knockout power in his hands. David, are you looking forward to showing something new here? Do you think it's important to surprise Sitthichai given that he's fought you twice before? I have to do something new
and unexpected and give some surprises to win this fight. Yes, I have to do something special, and I do my best for it to show up in the cage and to prove that I am the one of the best today. Sitthichai, we know that you're fully focused on this fight, and you mentioned also challenging Superbon for the belt, but you're also ranked number 4 in the featherweight Muay Thai division, where Pet Moricott holds the belt. How much of an ambition is that for you this year? ก็พี่เมย์ครับตอนนี้ก็พี่เมย์เองก็ตั้งใจในการไฟท์ของคิกบ็อกซิ่งมากๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวพี่เองก็มีอันดับอยู่ในวันอยู่ในแรงกิ้งของวันมวยไทยด้วยอยู่ในอันดับที่4ครับเป้าหมายของในปีนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะเป็นยังไงครับมีการแบบอาจจะอยากชิงแชมป์กับซูเปอร์บอลด้วยหรือว่าอยากจะข้ามไปต่อยในมวยไทยด้วยครับก็ผมของโฟกัสไปที่คิกบ็อกซิ่งก่อนครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้หน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนครับผมเพราะว่าอนาคตยังไม่รู้ครับผมคิดว่าทำคิกบ็อกซิ่งให้ดีที่สุดก่อนครับผมค่อยว่ากันครับ I would like to keep my focus on kickboxing. I will have to firstly do my best and keep my focus for now on the kickboxing. And after that, let's see what happens after that. Davit, can you give us your prediction for Joe Nadawat versus Chingiz Alazov in the other semi-final? Who do you think is going to win that fight? I don't know. Just, it will be a good fight. And I think, okay, let's go for Chingiz. The same question for you, Sitthichai. How do you feel about Marat Grigorian dropping out? You've faced him many times before. How do you think Nadawat versus Alazov will go? ครับพี่คิดยังไงกับการที่มาลัดต้องถอนตัวครับแล้วก็คิดว่าโจนัทวุฒิเนี่ยพอเจอกับชิงกิสอาลาซอฟเนี่ยคาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับคิดว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบหรือว่าชนะก็รู้สึกตกใจครับผมที่มาลัดถอนไปแต่ก็ทุกวันนี้ก็มันก็เกิดขึ้นได้หมดครับเพราะว่ามันมีโรคเข้ามาครับผมอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าคู่โจนัทวุฒิกับอาลาซอฟเข้ามาก็แทนก็ถือว่านักชกที่เก่งทั้งคู่ครับผมเพราะว่าโจก็นักชกที่เก๋าเกมประสบการณ์อาลาซอฟก็นักชกสูงยาวอาวุธอันตรายครับผมคู่นี้ก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับผมแต่ก็เดาไม่ออกครับว่าใครจะชนะแต่ก็รอดูครับผมว่าใครจะชนะแต่ก็เก่งทั้งคู่ครับ I'm a bit shocked when I heard that Marat had to pull out of the tournament, but it's normal during this moment. Anything can happen with the pandemic going on, and for this fight, it would be an entertaining fight for Joe Natterwood. He's a very experienced fighter, one of the highly experienced fighter, and Chingiz Palasov is a tall and pretty good fighter. I cannot know the prediction, but it's gonna be a very good fight to watch and really good fight to be entertained. Davit, there seems to be quite a lot of respect between you and Chingiz. Are you quite happy to face him in the final? Would you relish facing him in the final? Now this fight, let's concentrate for this fight, and I think less for the final, because before the final I have to do some business, and I'm ready to face anybody. And Chingiz, we have respect, we know each other long time, but this is sport, I would like to fight against him in the final, no problem. Sitthichai, you know Davit well, twice you fought him. Do you have any final message before you fight him for a third time? พี่เมย์ครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ที่ได้เจอกับเดวิดนะครับก็ก่อนจะชกกันก็มีข้อความอะไรที่อยากจะแบบส่งให้เขาไหมครับก็คิดว่าการชกครั้งที่3นี้ก็ฝากบอกว่าเจอกันแน่นอนครับผมครั้งที่3นี้ก็ผมก็จะย้ำชัยเอาชนะให้ได้แน่นอนครับผมครั้งนี้ครับผม Smashes, yes. In this third fight, I will get the victory again. Any final message for you, Davit, for Sitthichai? Yes, we are everybody coming here for the victory, and I understand what he says, but I also come for the victory. And
I come to prove that this moment I am better, and I do my best to prove it the Friday. Two ferocious and technical strikers. It's going to be a real pleasure to see both of you compete on Friday. Gentlemen, thank you for joining us.